эфирде патруль плюс көрсетуі. Республикамызда жүзбері ватырған жол транспорт хадеселері, рейтлер, хам тағда басқа мағлуматлар біздің көрсетуімізде. Шоманай районы Бекжап ауыл Бұқаралар жиын аймағынан өткен ішкі асфальт жолында Нексия маркалы автотранспорт қауіпсіздік ремені тақпаған халда сүйелі каналын кесіп өтуші бетон көпір үстінен әрекетленіп кетірғанда басқаруды жойтуы нәтижесінде сүйелі каналына түсіп кетіп жол транспорт хадесесіне ұшыраған. Нәтижеде автотранспорт басқарушысы уақия орында жан берген. Автотранспорт салонында жолаушы сыпатында баратырған 1996 жылы туылған Қанлыкөл районы Жаңақала ауыл Бұқаралар жиынында жасаушы шақс бас архамейіне қан құйылуы, бас гематомасы, дем алу жолына су тығылып қалуы менен Шоманай районы медицина бірлеспесінің жанландыру бөліміне жатқарылады. Мархумның басқаруындағы автотранспорт текарынан өзіне тиісілі болмағалығы анықланды. Мархум автотранспортты жоғары тезлікте басқарғалығы себебінен жол транспорт хадесесін пайда еткен. Үсі күнге шеке мархум 6 марте хакімшілік жуапкершілікке тартылған. Құрметлі автотранспорт басқарушылары жолда тезлікті асырмай жол харекеті қағидаларына әмел етін. Жүз берген жол транспорт хадесесін үйрену мақсетінде уақия жеріне келіп автотранспорт құралын үйренгенімізден Нексия маркалы мемлекеттік белгісі 95R249FA болған автомашинасы тексеру барысында автотранспорт құралы техникалық көліктен 2020 жыл 4-ші айда өтіп, қазіргі шейінгі уақытта автотранспорт құралы техника жақтан саз болып есепланады. Хам үйрену барысында автотранспорт құралы 2022 жылға шейін газ үскенесі бойынша далалтнамалар 2022 жылдың 19-шы декабрына шейін еле мүддеті бар. Республика көлемінде 15 март һәм 15 апрель аралығында харекет қауіпсіздігі айлығы өткерілмекте. Қауіпсіздікті дәмелеушілер тарапынан Төрткүл, Беруни, Еліқала районларында жол харекеті қауіпсіздігін қопал түрде бұзған бірқатар құқықбұзарлар анықланды. Оларда патруль қызметі инспекторлар тарапынан спиртлі ішімлік ішкенлігінде гуман болғанлығынан соң райондардың наркология диспансерінде спиртлі ішімлік қабыл еткенлігі анықланды һәм автотранспортлары уақытыншалық жарима майданшасына қойылды. Құрметлі спиртлі ішімлік ішіп автотранспорт басқарушылар, бүгін тек ғана жарима менен шеклендіңіз. Келесіде айыпсыз жолаушылардың өміріне зиян жеткеруіңіз, түрлі ұнамсыз жағдайларды пайда етпеуіңізге кім кепіл? Ешкім. Сол жолаушылардың орнына өзіңіздің жақын инсаныңызды қойып көрін. Бұл ішімлік ешқашан ішкен адамға пайда келтірмеген. Ұмытпаң, сіз перзентлеріңіз қам жақыларыңыздың сүйенші, тірегісіз. Бұл шешеден бүгіннен бастап жүз бұрын. Қожелі районынан Тахетас районына қарап той сейіліне шыққан бұқаралар жол харекеті қағидаларын бұзып, Тахетас районы жол патрул қызметі инспекторлары тарапынан іркіледі. Хам хакімшілік жауапкершілік хақындағы кодекстің 129-шы статьясымен хакімшілік баяннама рәсімилестіріліп, автотранспортлары уақытыншалық жарима майданшасына қойылады. Тойлар небір жақсы ниетлерменен беріліп атырғаны жақсы әлбетте. Бірақ бұл кеуілсіз жағдайменен жумақланбауына ешкім кепілік бермейді. Бұндай сейілерді өткеру, жол харекеті қағидаларын бұзу керек деген емес. Сондықтан, хар тарепілеме ойлап, бұндай сейілерді қысқарту тарептарымыз. Сізде бұл артықша шығын екелігін есап қалың. Осы жылдың 21 март күні Қарақалпақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі жол харекеті қауіпсіздігі басқармасы 3-ші көшпелі топар жол патрул инспекторы Қатардағы Қайырбаев Данияр Асқарбаевич Мойнақ районы аймағында қызметін өте батырған уақытында УАЗ-3303 маркалы автотранспортын мәс халында басқарып кетірген айдаушыны ірікпекші болған уақытында автотранспорт басқарушысы ұрып жіберуі нәтижесінде жол транспорт хадесесіне ұшырап дүниядан көз жұмды. Бұл бойынша қазірде тергеу істері алып барылды. Мархумның шаңырақ ағзаларына терең кеуіл білдіреміз. Құрметлі жол қатынасушылары, аяншылық жағдайлардың куәсі болдық. Бұндай кеуілсіздіктердің алдын алуда бізбенен бірге белсенді болын. Сіз автотранспорт басқарушысы, яғни пиада болсаңыз да, жол қағидаларына әмел етуіңіз тиіс. Бұнда әлбетте сізге жол белгілері жақыннан жәрдем береді. Демек біз жолдамыз. Ну,
Ассаламу алейкум, Атова телеканалынан журналист Илфуза Сабурова болымын. Планшетімізде көріп тұрған белгіңіз қандай белгі екен айтып бере аласыз ба? Не дейді ғой, главный дорога дейді. Біріншісі, сол екіншісі қандай? Главный дорога, таусылған келді. Жұмақланы. Жұмақ үшін рахмет, жолыңыз пен қате болсын. Вот и камера, аудио, видео, сейчас порнография, порнография, порнография. Ну, порнография, ехмит, уахнул, остался полома. Телевидение, хазмет, киригем, сорова, береда. Ассаламу алейкум, Атова телеканал, наш журналист Илфуза Сабурова Баламан. Планшетный стекор, который мы берем, когда Бельгия кинает первый раз. Ага. В Бельгии остался ее в Бельгии. Бренчисе, и кинчисе, остался ее в Бельгии. Так, хлопче. Или в Сапан. Сожил, ахарна, киген, уах. Жуабан Шунрахмет, что он успех отрывал? Вот и камера, аудио, видео, сейчас порнография, порнография. Их мне два остался полома. Телевидение не сикен, казмет керекен, бір сорау береді. Ассаламу алейкум, құрметлі Бұхара, Атва телеканалының журналисты Дифуза Сабурова боламын. Планшетімізде көріп тұрған белгіңіз қандай белгі екен айтып бере аласыз ба? Главный дорожный. Екіншісі? Оны, боламыз главный шар. Бұл текарғы жол, біріншісі айтқанда, екіншісі текарғы жолдың Енді бұның нөмірін білмедім, бірақ со пойыз жол жағаларында тұратын жер, со анық білемен. Бірінші белгіміз текарғы жолдың басануы, ал екінші белгіміз текарғы жолдың ақыры екенін білдіреді. Ядыңызға сақтап қалын, жолыңыз бе қатер болсын. Бұл камера аудио һәм видео жазып жазбармақтан құрметті қарап. 2 минут уақытын салсақ, телевидениеге қызметкерлерге бір сұрау беріп. Ассаламу алейкум, құрметті айдаушы, Атва телеканалы басылаушысы, журналисті Сабурова Дифуза Баламан. Планшетімізде көріп тұрған белгі, қандай белгі екен айтып бере аласыз ба? Знакты ма? Қандай белгі, біріншісі? Главная дорога. Главная дорогасы. Главная дорога? Ама, бұл? Текарғы жол эксплойт, текарғы жол жұмақланы. Ядыңызда сақлап қалын, жолыңыз бе қатер болсын. Рахмет. Планшетті көріп тұрған белгіңіз қандай белгі екен? Главный жол, ама. Қандай белгі? Біріншісі? Біріншісі ма? Главный дорога белгі ғой, белгі мысалы. Екінші белгі қандай белгі? Екінші белгі? Мән тетілген белгі шығар. Қандай? Мән тетілген бе? Бірінші белгі тек арық жол, екінші белгі сол жолдың таусылуы. Бас жолдың таусылуы. Бас жолдың. Болады, рахмет, жолыңыз көрсін. Hatta машиналар бар ғой, жүк машиналар ма? Шуңа кіріш тақылана деген мен шундай білгенмін. Құрметті айдаушы, сіз натур жауап бердіңіз. Бірінші белгіміз бұл текарғы жол белгісі, ал екінші белгіміз сол бас жол текарғы жолдың жұмақлануын білдіреді. Ендігі ядыңызды сақтап қалып, жолыңыз бе қатер болсын. Яқында шыққан ба, біздер оқығанда жоқ. Болады, сау болыңыз. Жол патруль инспекторы ағасыдан құрмет, ассаламу алейкум. Бұл камера аудио һәм видео жазып жазбармақта құрметті пара. Құрметті пара, бір 2 минут уақытыңыз қалса бола ма? Планшетте көріп тұрған белгіңіз қандай белгі екенін айтып бере аласыз ба? Бас жолдың ақыры деген. Рахмет, жолыңыз бейқатер болсын. Жол патруль инспекторы ағасыдан құрмет, ассаламу алейкум. Бұл камера аудио һәм видео жазып жазбармақта құрметті пара. Ассаламу алейкум. Көріп тұрған белгіңіз қандай белгі екенін айтып бере аласыз ба? Главный дорога белгісі. Екіншісі? А? Екінші белгі қандай белгі? Тақтыланғанын білдіреді ғой дәрі. Главный. Бас жолдың ақыры жұмақтанын білдіреді. Ал. Ендігіде жолыңыз қатер болсын.
Планшетом с тех пор турган белгилер, хандай белгиген айтып берсеңіз бол. Мына мысалы белгіленген бір знактың неған білдіреді, аталғанын білдіреді. Отырсыз ба? Мынау неміз білдіреді. Ал мысалы бас жолы бар екен, білдіреді бас жолы бар екен. Тегі жұмақланы. Жол патруль инспекторы азырап көрінбеді, ассалаумалейкум. Боди камера, аудио һәм видео жазу жазбармақта құрметті пара. Құрметті пара, бір екі минут уақыт салсақ бола ма? Телевидение қызметкерлер бір сұрау береді. Ассалаумалейкум. Планшетімізде көріп тұрған белгі қандай белгілер екенін айтып бере аласыз ба? Бас жол. Біріншісі бас жол. Аха. Екіншісі? Бас жол. Таусылға. Бас жолдың жұмақлауы. Ақыры. Рахмет, жолыңыз болсын. Ассалаумалейкум, құрметті айдаушы. Планшетімізде көріп тұрған белгі қандай белгі екенін айтып бере аласыз ба? Бұл атасы жол, бұл атасы жолдың ақыры деген белгі. Жауабыңыз үшін рахмет. Жолыңыз болсын. Рахмет. Жол патруль инспекторы ағасыдан құрметті, ассалаумалейкум. Боди камера, аудио һәм видео жазу жазбармақта құрметті пара. 2 минут уақытыңызды алсақ бола ма? Телевидение қызметкері екен бір сұрау береді, жауап берсеңіз. Ассалаумалейкум, құрметті айдаушы, АТВ телеканалының журналисті Дильфуза Сабурова боламын. Планшетіңізде көріп тұрған белгі қандай белгі екенін айтып бере аласыз ба? Жол, мына бірінші дәрежелі жол белгі. Мынау. Мына жол соң ақыры мынау. Жолаушы, рахмет. Жолыңыз бейхатер болсын. Ба, жолыңыз болсын. Ассалаумалейкум, құрметті айдаушы, АТВ телеканалының журналист Дильфуза Сабурова боламын. Планшетіңізде көріп тұрған белгіңіз қандай белгі екенін айтып бере аласыз ба? Тоқтау қадаған белгі. Біріншісі қандай белгі? Үлкен жол, жол сенікі деген үлкен жолда. Екінші белгіңіз? Жол жоқ, белгісі оң. Құрметті айдаушы, бірінші белгіміз тикарғы жолдың басылануы, ал екінші белгіміз сол тикарғы жолдың жұмақлануын білдіреді. Жолыңыз бейқатер болсын. Ассалаумалейкум, құрметті айдаушы, АТВ телеканалынан журналист Дильфуза Сабурова боламын. Планшетімізде көріп тұрған белгілеріңіз қайсы белгі екенін айтып бере аласыз ба? Енді ана ақ жағындағы сызығы жоғы бас жол деген. Жол беру керек дедің, а? Бас жол. Екінші белгіңіз қандай? Екінші белгіміз ол сіз қойыпты. Қандай? Ана бас жолда, бер жағындағы бас жолға сіз қойыпты не оған? Ал бірінші белгіміз сіз айтқандай тикарғы жол бас жолыңыз. Ал екінші белгіміз сол тикарғы жолдың жұмақлануы. Ендігі диагнозды сақтап қалыңыз, жолыңыз бейхатер болсын. Рахмет. Төмендегі жағдайларда жол патруль қызметі инспекторлары айдаушы яки жолаушылардан транспорт құралының салонынан шығуын талап етуге хақылы. Транспорт құралының техникалық насазлығы һәм жүк тасу қағидасы бұзылғалығын жоқ ету мақсатында. Автотранспорт басқарушысы транспорт құралын мәз халда басқарып отырғанда бейсапланып, жетерлі тикарлары бар болғанда. Транспорт құралының двигатель, агрегат һәм бөліклері номерлерін тізімнен өткеру хақындағы қожетлерін салыстыру мақсетінде. Транспорт құралы екі онда алып кеатырған жүк қожетлеріне ие екелігіне сенім кәміл ету зәрурлігі жүзеге келгенде. Автотранспорт басқарушысының транспорт құралы салонында болуы, жол харекеті қауіпсіздігін тәмелуге қауіп салуы мүмкін болған жағдайларда айдаушының рухи жағдайы, жасы, сезгірлік һәм ітібарды кемейтетұғын препаратлар тәсірінде жол харекеті қауіпсіздігіне қауіп салатұғын дәрежедегі шашау һәм бейтаплық жағдайында. Физикалық нұқсаны себепле автотранспорт басқарушысының транспорт құралы салонынан шығу ұмканияты шекленген жағдайлар бұлардан тысқары есапланады. Автотранспорт басқарушысы хуқ һәм мәжбүриятлары. Жол патруль қызметі инспекторы тикарсыз тоқтатып тұрмауын талап ету. Жол патруль қызметі инспекторы тарапынан транспорт құралын яки ондағы жүкті сырттан көзден өткеруде бірге қатынасу. Өзі тоқтатылған аймақта жол патруль қызметі инспекторы қызмет алып баруы мүмкіндігі хақындағы дислокация көшірмесіменен сол жердің өзінде танысу һәм дислокация хақында жазба мағлұмат беруін талап ету. Өзіне қолданылып отырған хакімшілік хақындағы баяннама һәм басқа іс құжеттерменен танысу, олардан өз есабынан көшірме яки оларды фотосуретке алу.
Жол патруль қызметі инспекторларының харекеті, яқы харекетсізлігі рәсмилестірілген әкімшілік баяннама үстінен жоғары тұрушы органға яқы сұтқа мұражат етуі. Өзі ғуасы болған хадиси хаққында жол патруль қызметі инспекторына хақиқи мағлуматты баян етуі. Байланыслы болған харқанда жағдай ұтыбардан шетте қалмайды. Өзіңізді асыраң, хамхамеше, саламат болың.